Sibulisa mama otata obhuti sisi ngelihle igama lomfeli novukelo wethu Jesu Kristu amen. Kuyaqaleka itsho ithinka dog ngazama ke mfundisi wami ukhangela ba into liqalekayo pha kuSamson because ngathi kuyaphela ngaye amen. Ndaphinda ndacinga ke into ba imhlawumbe udog ubone uqalo ekupheleni kobomi bukaSamson. Hallelujah. Ngoba kule nkolo esikuyo when people think that it is the end, sometimes it is only the beginning. Amen. uYesu esemnqamlezweni. Hallelujah. uSathana wayiba kanti kuyaphela. Glory to Jesus. Kanti ayazi ukuba uKristu is multiplying himself. Uyovela mna kuvele wena. So ndaqonda inokudoka uyibambe apho. Uba nje bengathi kuyaphelwa kodwa kuyaqaleka. Amen. And unfortunately ke andizofunda ku Judges. Amen. Safunda nje ku 2 Samuel chapter 12. Amen. Singaqala pha ku verses number 20. Amen. 2 Samuel chapter 12 verses number 20. Amen. From my Bible it reads as follows. Then David got up from the ground, washed, anointed himself, changed his clothes, and went into the house of the Lord and worshipped. Amen. Then David got up from the ground, washed, anointed himself, changed his clothes, and went into the house of the Lord and worshipped. Amen. But I want to say that the journey continues. Glenda wasifunda kuyo. Amen. We read about umntesimthanda kakhulu David. Amen. Chapter 11 andizobamde kakhulu. Kuyaqaleka nyani ngo-25 to 3 ndiyaqala ushumayela. Ndiyaqala ushumayela ekuseni. Amen. So ndiyacela ke bazalwane ninganisabotage nilale. Amen. Now sifuna ngoDavid apha chapter 11 uyayifunda iBhayibheli sithi ngexesha zonke ezinye kumkani sibheke imfazweni uDavid washekela ngasemva. Amen. Bese sithi ke iBhayibheli ekushekeleni kwakhe ngasemva wathi xa ekroba wabhaqa umuntu ongumama evasa. Amen. Wacaca uba uDavid inhle lento ayibone ngamehlo futhi kuyacaca into yokuba wahamba wayoyinabisa ngokwasengqondweni yakhe. Ithi iBhayibheli wacela wabuzisa ukuba ubani lo ebembonile. Yafika ireport isithi uBathsheba umka Uriah. Amen. Wathi ngokuba uDavid he has already entertained what he saw with his eyes. Na ngoku sele sithi into ba ngunkosikazi womuntu ayamnqanda loo nto leyo because he has already entertained it in his mind. Whatsoever that we have entertained with our minds iyavama ukuba namandla. Yoloo nto ndidla ngokuthi akekho umntu owiswa ngomnye umntu. Omnye umntu angaku-influencer to do something but uyahamba ubuyele endlini uyoyicinga laa nto udlala ifilimu apha engqondweni. Xa usuyidlalile ifilimu wayiconvince ingqondo ikutsalela kuyo inyama ingabi namandla because the mind is what controls umzimba wakho. Na uDavid waqaqeka into yokubana what he saw with his eyes yamoyisa ngokwasengqondweni. Ingxaki yethu soyiswe engqondweni. Yoloo nto ethe umfundisi uDlephu what a powerful generation but si powerful nje sintengentenge because ngokwasengqondweni we have not been empowered. And unfortunately ingqondo empowerishwa knowledge and the knowledge that we use is the word of God. Yoloo nto ndiyacela dokotela, it is a plea kungashunyayelwa ekuseni sesidiniwe ngoba eyona nto ezotransform ubomi bethu lilizwi likaThixo. It is the word of God.
It is only knowledge that brings about transformation. Glory to Jesus. Without the unpacking of the word, so that we have wasted a night. Which is the word of God. Jesus himself and it is my plea, may we go back to the word of God. Not the gimmicks, not the Greek words, not the eloquence, the real authentic word of God. Glory to Jesus. It transforms lives. Imthatha umuntu eliyenyu kumangala abantu kuphuma ngoqotho womzi wakhe ngalo ilizwi. Glory to Jesus. And so it is a plea, dog. Ndiyacela ndiyayazi xa uyi-host zibaninzi izinto kuqala uke late, but can you make sure that ilizwi alifiki sidiniwe? Amen. Now in the Bible again, uDavid wathi selevile, this is someone's wife, ayamnqanda loo nto, wacela uba makasiswe kuye, wafika uBathsheba. Ethi iBhayibhile uDavid walala naye, wasoniba wamkhulula, wasebenzisa his authority and his power to get and attain what he wants. Because at that time it was difficult for you to refuse anything that the king commands you to do. You're not Vashti waenda phe God kukudisobey into the imithetho ngokuka. And so David used his power and authority wayifumana into the form. Kwacaca bakule nto bayenzileyo dog kwabakho isiqhamo, wathumela umyalelo uBathsheba that I am pregnant. Waza namaqhinga uDavid wathi makubuyise uUriya emfazweni, wathi uUriya makabheke endlini yakhe. Nje bezama umbhekisa endlini yakhe, ufuna ukuthiwa into ngalene babekhozi nomkakhe, kwenzele sithi sivela esisusu singaveli basesikadavide. Ekuthathwe nomani ba uUriya slept with his wife, was uBathsheba wamida. Kanti uUriya is a devoted man. Ithi iBhayibhile akagoduki uUriya, wathi andikwazi ukunkana nothamanye amadoda esemfazweni, unandibele kuyokonwaba emzini wami. Kwacaca kuyaxakeka uDavide, waphinda wathi ayihlala, waminvayitha to dinner, wamseza wine, wazamba makabe disi. Ikhona le nto nokudisi phakathi, wacifa uba icebo lakhe lizophumelela. Kodwa uthi iBhayibhile nangale mini uUriya akagoduka. Wacaca into yokokuba uDavid uphelelwe ngamacebo. Because when sin has grasped you properly, utuvala kuvele, uphinde uvale kuvele, uphinde uvale, ungathi ubulale, because sin never has enough. Sin wants to see you destroyed and utterly put to shame. Wakwamba uDavid amacebo wami awaphumelelanga, mandize neyele ngoba abulawe emfazweni. Wathumela umyalelo wathi Joab nimbeke ngaphambili, osogqiba nibuye umva ningamprotect, kwenzele abhubhe. Laphumelela icebo lakhe, wabhubha uUriya. iBhayibhile wamthatha uBathsheba wamenza unkosikazi wakhe. Kanti ilonke lo xesha uthi uyabona
Elithi iBhayibhile wathumela uNathani uThixo thumiphi kuDavide. Yena ebeba akabonwanga. Ebeba, there is no one that knows in depth what I have done. Kanti uThixo iliso lakhe libona phi iliso lenyama lingiboni khona. iBhayibhile wafika uNathani wazekelisa wathi namadoda amayithumi omnye sisityebi omnye lihlwempu lunemfuyo eninzi uthathe kwimfuyo yalona. Umuntu onjalo umele ukwenziwa ntoni? Waphendula ngesibindi wathi umele ukubulawa. Wathi uNathani, that is you. Wonile kuThixo. Ithi iBhayibhile kuverse 13 ndicela ukufunda nje. iBhayibhile, David said to Nathan, I have sinned against the Lord. And Nathan said to David, the Lord also has allowed your sin to pass. You shall not die. iBhayibhile wathi akuconfrontwa ngesona senzileyo wavuma okokuba ndimolile uThixo. Ngoba ithi iBhayibhile uthemba ke ukuba asithe sazivuma asixolele asifutha sihlambulule kuko konke ukungalungi. iBhayibhile wathi uNathani, God has allowed this sin to pass, you shall not die. Amen. Verse 14 uthi, nevertheless, because by this deed you have given opportunity to the enemies of the Lord to blaspheme him, the son that is born to you shall certainly die. Waluthixo sono sona ndisixolele. But sin has consequences. That even though I have forgiven you, you still have to face the consequences. And so God says that the son of Bathsheba shall surely die. Because whenever there is sin, there's something that needs to die. For ukama kushela esoso. Wakati kusetyenziswa amavukuthi. Wakati kukhela ibhokhwe. Because let is isono ikhona into efuneka ifile ukuze isono sixoleleke. But we are so blessed and we are so fortunate in our generation that no longer do we have to die. For there is the Lamb of God that was slain on our behalf. He died for our iniquities. We no longer have to die. Nothing has to die in our lives. And he became the propitiation for our sins. Whenever there is sin, death is around the corner. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Senze luyinxeba. Uyabona bekuthole sakazanga. Each and every time singena service, besawuza sithwele ibhokhwe. Omnye azephethe ivukuthi. Omnye azephethe inkomo xhomekeka ngokwamandla akho. But something had to die for sin. But praise be unto God who sent his only begotten Son, that we might no longer die, but have eternal life through him. We have lost this message. We have preached cars. We have preached prosperity. We have preached money. We have preached zalunga into zakho. Sashiya your blind gospel. Beyonga wesa. Wabakabakhe ngabakabakela. Kayonga bakamkelayo. Wababikunya. Lokababele nabantwana bakaThixo. Sathengwa. Ebafika Yesu. When God looks at us, he does not see sinners. He looks at us through the lenses of his Son. He sees the righteousness of God. He sees abantu abangcwele
says, there goes my righteousness. But he does not look at us according to the deeds that we have done and the deeds that we continue to do, but he looks at us through the lenses of his Son. Glory to Jesus. We have lost this message. It's not the message. The message is not it should be the core, it should be the center of our preachings and our messages. That he came to set us free. He came to redeem us. Now we can approach the throne of God with boldness, not because of any works that we have done, but simply because of the ultimate sacrifice that was done on the cross of Calvary. Singena ngenxa kaKristu. Singamalungisa ngenxa kaKristu. Sigcwele ngenxa kaKristu. Glory to Jesus. That is the message that needs to return. Glory to Jesus. You know, there's an example. And we are made too much aware of where we come from. And that is why we are still stuck in the things that we came from. Glory to Jesus. Uba kungathiwa kudokotela namhlanje umzekelo endibube omibhuti. Kuthiwa kudokotela we made a mistake. You were born into the wrong family. Okanye watshintshwa esibhedlela. Wena ungumntana kaPetrus Motsepe. Ngiyambona msuku wakho. Uyambona msuku. He will ponder upon that. It will consume his thoughts. But he will know about that and the kind of life that is meant for him. Could change the attitude of dog just by knowing the could change the apple. What has changed? It is the knowledge of who and where he comes from. The reason we are still stuck in our sins, we are made too much aware of them and not made aware of what Christ has done for us on the cross of Calvary. Automatically, don't you understand? What has changed? The knowledge. And that is what we are lacking in the church. It's knowledge of who God is, what he has done for us, and what that means for us. Because if we truly knew who we are, then you're changing the lessons. Changing the lessons. We speak as the world does because we don't know who we are. I'm mom does in the 7th Didn't understand, but I got scolded. Glory to Jesus. Now in the Bible, David confessed his sins. And God forgave him. But as much as God forgave him, he faced the consequences of what he had done. Nyana wake was swimming. And the Bible, verse 20, David was in mourning. He was wearing ash cloth. Yes. I have forgiven you, but you will face the consequence. Your son will die. The Bible wayovasa wathambisa wangena endlini kaThixo and he worshipped. After the blunder, after the fall, kuyaphakanywa, and the journey still continues.
ude wablandalishe ngokumkani ngoba ublandalishe uphazama akukhathali ne-title that you carry as long as usenyameni. Uthi uPawulos ndithi ndifuna ukwenza okuhle suke ndizibhaqe ndisenze okubi. Athi emalungwini am kunemithetho emibini ephikisanayo. Leto inyama ingakuye kushumayela 20 years futhi uphakame ithathe ibeke phansi. Wathi uDavide ngokumkani waziwa ngenyala, indlu yakhe yayi-chaos because of what he has done. But ngicela ujonge after repentance what God does with David. And repentance is not only acknowledging that you have done wrong, but repentance is also turning away from what you were doing. Thina sibe repentance uphuma ndoyenza ndibuye ndithi uxolo baba, ndigqiba uthi uxolo ndiphinde ndiyoyenza ndiphinde ndibuye ndithi uxolo. Repentance is acknowledging that you have done wrong. And after you have acknowledged that you've done wrong, you turn from the direction of uhambe ku direction entsha. That is true repentance. And after David had repented, we see God restoring him. Tudophinda wasikelela ngomntwana uSolomon. uKristu naye waphuma kumnombo kaDavide. Umnombo ubukhe waziwa ngenyala. But inkosi yethu yaphuma kulo mnombo. There is life after the blunder. Ungahlali kwi-blunder that you have done. Balekela kuthini bashiye bethetha. Because after the blunder, after the fall, there is life, there's restoration, there's revival after the fall. Thina sinabantu sakukhumbuza. Uthena vuta kakhulu. Anglobe mithe kulonyaphelele. Uthemba ukwaske wazigatha enguyona simbona kwakho. Sithi apho. Baxa siphuma apha. Ndingungafaka iblankers. Ubalekele kulo wakufelayo. Because lo wakufelayo unenceba. Lo wakufelayo unenceba. Akafani nathi. uDavide futhi uflathela uthe xa sezwa lamzekelo. Wathi ukhohlakele lo muntu makabulawe. Sithi apho. Baxa kuthiwa nguye uthi yubawo ndibenzele uxolo ndicela uxolo nkonile baba. But a moment ago he was saying makabulawe lo. Sinjalo thi. We are merciless, and yet God has been merciful to us. We treat abantu abamithileyo ebandleni ingathi bazizifo ngabe lepros. And yet some of us have walked down that journey. And yet here we are standing. Because after repentance, God restores. And when he restores, he does not restore to the same level. Sine outcasts enkonzweni because of abantu that are merciless. But into benzoyithetha namhlanje. I'm not encouraging Mama siwe. But I'm saying after the blunder, the journey continues. Tell us after the blunder, the journey continues. Ezinye blunders ziboniwe ngabantu. Kwahlekwa kwathethwa ngayo. But kuna blunders ezingakhange zibonwe ngabantu. Abanye bakhomfa izuzu. Abanye babhidliza imizi yabantu. Khange zibonwe ngabantu. But after that blunder, the journey continues. Do not allow the enemy to trap you in guilt, but run to God.
sins and turn away from them, there is restoration. There is restoration. There is restoration. And so, an altar call, we're going to pray. The prayer is, Lord, we repent of the sins. Abantu abangakhange basibone. Sabuya sizobamba imayiki. Uthi usayibambile usathana akuhlebezele. Akuze uyakhumbula la uyenzile. Usuku ubanda usepulpit, cela ungithobele kancinci. Kubuzwe utheni namhlanje wasike wabanda. Kanti they don't know what you were standing in front of them. You are battling with shame. You are battling with regret. Ulwano Satan. What you are not worthy of this thing. May God free us from such tonight. May God free us from such. So we are going to pray. Akudingeni basikwazi. Ubuyaqonda. Kwabantu abasizwa ngama becabana bamamela uthandazo yabantu. Ubuyaqonda sesigaqa kakhulu. Uthandaze enhlizweni. Because God hears even the articulation of the heart. Ubufuna ikona uyonke koneni. But do not let this moment pass by. Yokurestorwa ngoThixo. Glory to Jesus. So sizohlabelela nje. If you want to kneel, you are going to kneel. If you want to find a corner, you are going to find a corner. But sizazondlala ngoThixo. I surrender.